Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyini kpe heaven Kaman how? Wula ki nya vinyaɣu daan ka yee tum la 247 Kaman how? It's another blessed day from Allah subhanahu wa ta'ala on KFTV Kaman How programs on Film Music Tagline. Eh, zuŋɔ yɛti a kpɛrila Tollywood dundɔŋ ni zuŋɔ zuŋɔ interview maa di yɛn yila di kɔŋko. N zaŋla binshɛɣu din chɛ ka di yɛn yi di kɔŋko zaŋ wahi a maraba. Ti kpɛm na. Ni ti ni ti kpɛm na to ni labi ti naagi introduction maa a nyɛla new to our channel ti ka subscribe ka dihi bell anytime ka ti drop contents a nyɛla ŋun yɛn pahi ban yɛn nyɛri piligu zuɣu mini bihi ba piri Bashiru eh, a bɔri ma n bala maa yaa a bɔri ma n pahi suɣulo eh, a kuɣu maa bɛ daŋ bee di saɣi ok eh, ti kamina ni ti ti yɛla about NMA kamani ti ni pun niŋdili shɛm la gba ni kuli nyɛ logo maa Northern Movie Awards eh, one of the highest bee eh, bimbo dini nyɛ the top categories overall actor of the year ka bihi ba piri ŋɔ maa nyɛ ŋun be race maa ni a bɔri mahim a bɔri mahim a bɔri mahim maa a ni kuli wumdili maa di bee niŋ a saanli bee ti boli a bɔri mahim din yɛn kana maa ni eh, first nyɛla film bee kpɛrigu yɛltɔɣa bee salinli yɛltɔɣa n yɛn kana a mind ni. Here's the case, bihi ba piri maa chaŋ ti kpe yɛla ni eh, in a way of bɛ pii ba mi n kpahi ba bahi eh, last year ira nyɛ din niŋ shɛm ka ti ma bia di loori di puuni to yuuni ŋɔ eh, loori maa category maa a bɔri maa n yɛli ya ni o zaŋ o nuu pa di zuɣu eh, ni so miri ka o shihiri li di yɛltɔɣa ka mini o yɛn yɛli amara ba yaha Ti kpɛm na. To ni ti kpɛm na eh, bihi ba piri a bɔri maa Yeah. eh, Northern Movie Awards 2023 mm. ti nyaa dinni yeah. criteria dini bee kama wula ka di niŋ hali ka ti nyaa maŋ award scheme maa ni tuuli alhamdulillah ti mali paɣaba tiri kpiɔŋlan Naawuni okay. ni ŋun kam lihiri ti ŋɔ okay. eh, ti paɣaya pam okay. because tuuli ninvuɣu so ŋun ku ʒiya lihiri ŋɔ a mi niŋ faani nyo okay. eh, a bɔri mahim bela o ʒim ni okay. eh, so o bi ŋmari ʒiri okay. eh, liɣiri la mi la nyo mm. ŋun ku lihiri ŋɔ a ku liɣiri la m-bala ka ŋun mi gba lihiri ŋɔ eh, to o gba liɣiri la nyo so maa mi liɣiri la n-tu liɣiri la eh. so ti fans maa malila liɣiri okay. mm. eh, yɛlimaŋli a yi kana ti lihi for Northern Movie Awards okay. eh, dini chaŋ bo ti shee okay. because WAEC bee ninsali bɔhindi tuma ka di nyɛ tuun maŋli ka a tumdi li ka daɣiri ka dinni dole nyɛli tuma maa maŋmaŋ booni a mi okay. a mi a gbaari ni yɛli shɛm Ah. so movie maa dini m-boli ti understand dini kaman awards maa m-boli m-boli ti in which way bɔɣa niŋ ka awards booni a because awards yi ti boli a nyami maybe bɛ nyɛla a ni yihi movies shɛŋa na bee a niŋ extraordinary in the industry ka di wuhiri ni no ŋun bɔŋɔ ti ni o be film eh, o be awards maa ni bɔ ni bo ka a niŋ ka awards maa bola Eh, din chɛ ka n yɛla maa yaa eh, since Abɔrɔmahi ni yina for northern movie industry puuni Okay. Abɔrɔmahi na ʒini niŋ film shɛli ka di bi touch niriba maa suhu okay. always hali ni yɛn booni film gba niriba yɛn larimi okay. a mi a get ya Okay. so n niŋdila movie maŋli n salima ka diɛma okay. pɔi kaman ti doli storyline shɛli chana din malila yaa a mi a get ya Okay. so n bi kpɛri film biɛɣu yɛla ni n ni bi tɛhiri story shɛli yaa din hankali nyaŋ din hankali bi chɔɣim okay eh, a ni yɛli shɛm ŋɔ wuhirimi ni a good works n chɛ ka a be Yes. Northern Movie Awards this is the third edition bo niŋ ka previous dibayi maa ka a daa try bi nyaari ni di yɛra kala nini okay understand okay. First abin daa niŋ li shɛli maa okay kaman first award shɛli bin daa niŋ bin daa niŋ maa man daa zaɣisili la kpɛbu okay understand ya so ka di nyɛla kaman binyɛri shɛŋa din pa di nyaanga maa okay understand daa ka bukaata tima plus man daa pa di zuɣu aman aman bɛrum ti vira gaarili okay kan hall yo Eh, yo man bɛ yes so di kama it was, it bukaata was kaman just it was just motivation no di ka ka yi di ka bukaata so bo zuɣu ka like mala TV so kaman di award ka mala TV paara okay to TV ka second one maa eh second one second one maa understand like moto nim daa biɛni yes so second one maa ya ka n pa nyɛ kaman yaa niri mo ni daa zaɣisi ma yeah bi chaŋ ti tɛhi okay understand Okay. mani yɛn be la awards maa puuni ka di niŋ nyɛvili okay so ka bi chaŋ ti tɛhi ma ni daa tɛhi shɛli maa Ka ban chaŋ ti mali ʒini ka tɛhili ka boli ma. Ka lari na bala. Dum di chɛ ka yi ni ka lari m-bala maa. Like yaa, man ni daa zaɣisi shɛli maa, eh, di yɛn ku kpe maa. So ka bɛ chaŋ ti ʒini ka tɛha, ooh, din ŋɔ chaɣ ti bo bin para pa di zuɣu din zaŋ doo ŋɔ na ka bɛ bo m-pa. Eh, dom bɛ daa bi yɛli ni bɛ yɛn zalila loori. Eh, bɛ daa yɛli ni bɛ yɛn zalila loori, din ŋɔ man ni duhiri ŋɔ. A bili bɛni ni di yi niŋ ka a daa be din bala maa ni, n ŋɔ nyɛ n di duhiri loori maa. Ah, ka ŋun dili maa, ŋun daa dili mi, ŋun niŋla movie nyaŋ maa. Tini daa eh. kari ni bia daa sɔɣi timi board maa, eh. bɛ daa sɔɣi timi. Eh. Bɛ daa bi chɛ ka ti baŋ yaa kaman bin pari kara biɛri ni. Okay. So maa mi ma bɛ daa pun kara first kaman zaɣisi. So second maa ka n lan zaɣisi. Ka ti be third maa. Ehe, so third maa ni nyɛ ka eh, no, second maa mali yaa maa. So n pa baŋ ni kaman ah, then din wan pumpɔŋɔ la ti ni daa tɛhiri shɛli maa, dini pa kani maa na, so di tu ni kpɛra. Okay, so fine. A kpɛna din ni. A mi yuli categories maa ni. Agbogloshi beni, Ibu beni, Gonda beni, ka Abɔrimahim beni. So lala niriba anahi ŋɔ, eh, niriba ata ŋɔ. How how sure bee prepared are you ka a believe ni kaman yaa because a ni ʒiya yɛri shɛm maa di ŋmanila a ku believe mi ni a ni tooi di ba be it unbelievable acting ka a lee zaŋ di ba ŋɔ bee liɣiri domi bi gba daha kaman di nyɛ act maa sokam saɣimi tiba ka bi gba lahi mali liɣiri bɔɣa so bɔɣa yɛn zaŋ di ba and secondly Ibu bela din ni o Ibu beni ŋun mi n daa di din bala maa ka Agboosh beni ka mi di comedy of the most year popular ka o daa di maa eh then maa like and so most popular hali ni dapali maa gbaliŋ gba ni tooi dili da ah most popular ŋun mali yuli okay chema the far the far which film eh ka ŋun mali yuli most popular di ka bukata di pa yɛn diɛmda m ma nyɛ mamaŋ bili eh ka overall best actor of the year ka o daa di maa okay most popular ka o daa di maa so overall mi ka a chani ni a ti di maa ma dini nyɛ awards kpalim kpaa okay so asa ti n ʒiya ŋɔ bɛ yɛli ni votes maa bɛ tin yɛla cut off point 50,000 like a yi tiligi a zuɣu sani n yiɣi jɛm yaɣa ku a ni yuuni a maŋ maa yaɣa ku yuuni ni kaman a yuli saɣaya bee a milinsi saɣaya ni a kpe ka lala laɣiri ti yina. You see, like bɛ yɛmiya ni kaman so shɛli din doya ka bi gɔŋ yi ku doli n nyɛ tabikpaya a mi a gɛtiya a ma ti niŋdi films maa ma fans maa ka ti kɔhiri tiri maa ka bi darili yuma la ka n pili movie niŋbu yuma la ka n pili movie niŋbu ba fans maa n darili to chɛli gba Man mini ban kam zaa be category maa puuni fine. Gonda daŋ maa Northern movie industry puuni beni bo o daŋ maa right? Ba n gari Gonda movies. A movie nim galisi gari o movies. Kam hali ni kuli bi yɛla an baŋ. Okay. Kaman yaa kaman n zaŋ liɣiri kaman n ŋmaa movie n produce movie n ŋmaa movie n produce movie n po na man film gari Gonda movies. O o daa o like. Ti bi yɛla dahibu. O na mi like yaa celebrate nyu yes ka di pa daɣiri yuli la nyu eh ban yɛra mi a yɛma movie man ni man ni man ni produce movie shɛŋa kaman n zaŋ ŋmahi ŋmahi movie shɛŋa di gari Gonda movie. Okay so what of Agbogloshie and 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 Ma Ibu? pumpɔŋɔ na ma last week maa niriba n bala. O mini Ibu zaa. Ah man bela industry puuni before ka Ibu kana. Ka ŋun daŋ daŋ kɔhira. Ah to hali n gari ba movie. Yeah. A ka gun daŋ daa gbani ya man ŋmahini mani ŋmahibu di Okay, di so garibu pe pe so movie. ya a yi laɣim bi zaa ya m bi a bi wumdi yɛla maa fo di jilima Gonda nyɛla senior actor eh n zaŋ ti ti industry maa ka nyɛ yulilana Okay. ba yɛn gari o movie ŋmahibu Okay. man mali movie nim nyɛ Okay, so fine. Bɛ zaŋ asa so la yi di mi seven zaŋ n gari ba movie ŋmahibu a gboshi ni zaŋ n gari ba movie Okay. niŋbu understand Okay. so dede n ku nyɛli di paya ni yaɣa shɛli Okay, daɣu so bɛ fine. Pɛ a maa ka a maŋ shɛm eh, pɛ a maa ka ŋɔ maa juries maa sani, jaaji nim maa sani a diya. So ti kamina bɛ zali ya laɣa shɛli ni i vote paali ka bɛ work li against jaaji nim maa ni yɛn mali shɛm. How sure are you that Kaman a yɛli ni a gariba movies maa, how sure are you that fan base ban be sambani ni bee ban yɛn tabi sɔŋ a, a mali a mali zaashee bee a mali milinsi bee a mali yu shɛli sambani ni ka bɛ ni tooi tabi sɔŋ a ka a nya li ka ban bala maa ku tooi nya li bee yurilim shɛli a believe ni sambani ni bee niriba ni ni tooi n tabi a laa ka a nya li over them? Aya, ma niriba ma niriba n pun tabiri ti ka ti ʒiya ŋɔ. Ma ti niŋ ma niriba n vootiri ma. A mi a get ya? Yeah. Eh, Eh, so, but bin tin ya cut off point shɛli maa n bi nya ka yina paari half so din ka n yɛri maa. Eh, nyin di doli na bi nya ka ti paari half. A mi a get ya? Ma mi ni biɛɣuni chiyaama bɛni. Ka zuŋɔ nyɛli maa. Laabirata ka zuŋɔ. Ama chiyaama mi bɛni. Okay. A ni chaŋ paali boo? Yeah, yeah. Eh, so a wuɣi so a ti ni ku chana ti yɛn chaŋ paai final maa. So here the case I can't with chat man as a thing ʒiya ŋɔ gonda leader am. Yeah, ka di So ka what daɣiri. shows what shows that I told you? Ah, to nyin deemi lahabali. Yan ŋɔya, man kpuɣimi good 3 weeks. Kaman Lido hali ya, eh, kaman Lido, n ti yɛro ya, yan ŋɔya, niriba maa ya like, man na bi nyɛri loori maa hankali. Like, because man bi baŋ loori maa nyɛla zaɣ sabinli bee zaɣ piɛlli bee zaɣ ʒee. So, man bi nyɛli. N mi ni chani maa ŋuni n doli ma maa. A get ya o, ka o gba nyɛ loori maa ka o niŋ gba bi nyɛli. Mɛ ah ka bo ka ti vootiri maa. Understand ya? Mɛ bo ka ti vootiri maa. Ko ni eh. O yɛn ni eh maa ya kaman yɛ to man ni ʒiya ŋɔ man ni pa za shɛli ka di nyɛla man ni yɛla saha shɛli maa o. Eh man pun bela kaman ya like almost about 13,000 votes pun eh eh Puni ka daa be ka daa 13,000 pun kaman daa be ka o be 3,000. Okay. 100 million difference. 10,000 difference n bala. Ka o be nimaani. Kaman yɛlo yaa man bilahi yɛn vooti until kaman nimbili ti nyɛ loori shɛli bin yɛri maa. Lala ka n daa yɛli. Okay. So a daa shiri zaya ni shee bi taai loori bi zaŋ loori maa wahi pɔi ka a na eh. Ah yes o fo man zaya. So that means why then do you fall into the awards? I will believe in a scheme maa ni tooi niŋ la bi maata. Yes. Because So I chɛ tell ka n kana na yaa. this I To chɛ ka will n kana believe la yaa. la To chɛ ka n organization. kana yaa. Ka n ko n nyaŋ zuku maa o. Eh? Ti ŋun kam zaa fali a yiya ŋɔ awards maa zaa man ti zaa nyɛla zuku nima. Because yaa di daa tu because a mi mi binshɛɣu din fa ti hankali ka ti bilahi gari maa. Because ti daa lihimi kaman mi last 2 years last year maa. Understand bin daa ti n zoni maa nim daa di ka bi ti shɛba moto nima ti daa nyɛli ka di viɛla ka bi ti shɛba loori nima ka ti nyɛ ka di viɛla so ti bi lahi bɔhi Ahmar lahi ka sariya bee di mali sariya bi ko a daa nyɛli understand So so yɛltɔɣa ti chani ka di ŋmani ti loori maa polo loori n nyɛli. Maa yi yɛri shɛm yaa. A mi a gɛ ti ni yɛra shɛm. A yi yɛri shɛm yaa yɛltɔɣa n chana ka di ŋmani polo loori n nyɛli. So per understanding yi daa nyɛ bin tari shɛba moto nima Yes. ka di chɛ ka yi ti kana ti kpɛ dinni. Yes. Di nyɛ yɛltɔɣa ŋɔ yɛn tum tuma hali loori gba yi daa nyɛ ka bi tarili. Yes. So why then do you Ah, still? so din ka n yɛra maa maa mi a like eh, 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 biɛhigu ni bɛ shɛm maa. Like yaa mi kaman fiila nim maa ni daa chani shɛm maa. Maa mi ninsal yi niŋ iga gba bɔri binshɛɣu ka a ti lahi nyɛli ka di ŋmani yɛltɔɣa lan yirina ka di ŋmanila kaman last year maa dili maa loori shɛli bin daa yusi maa di garila this year ŋɔ loori maa so like di confuse la ninvuɣu shɛba ban zari na maa. So man ŋɔ di daa confuse ma la biɛlifu. So ka di chɛ ka di di yɛn ŋmanila n ni yɛn gbaɣi. Understand o? So kaman daa chɛ ka na zaya maa. Ka o kana ti gari. Understand o? So ka m ma bia maa ŋun gili guli nyaanga ŋɔ man ti nya ka di kɔhi pahi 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 kaman loro. Understand o? O kɔhi ŋmɛri kukoli shɛŋa maa kukoli shɛŋa ku ŋmɛri maa man yɛla di kurugu gbaɣinu. Chaŋ. Ah, mahi bee n ya mahi maŋ mi o ni ŋmɛri kukoli shɛŋa man yɛla di gbaɣinu. Okay, there is this allegation bee this yɛltɔɣa ka di be award scheme maa ni circulate ra di mi bela two categories zuɣu but a ni ʒi kpe ŋɔ i dini maa ka ti yɛn yɛli. Award scheme maa ni kana ka ʒiri di trend shɛli among actors bee industry player maa ti wumdi mi ni a mini ŋun dola bee a mini ŋun na kariti tabi ka o yi nyɛla four bee a mini gonda ka ti nya ka i votes maa kariti tabi chana. So there is this shɛhira ka di be industry maa ni ni dollar ku tooi zabi Siri ku tooi zabi dollar. That means maa mi ka gonda mali soya pam ban ti ti ku ʒi shɛli o boy be silimiin tiŋa duu la ka o manager beni like Simba like bɛ galisiya. And so like why ka na bi baŋ a ni tooi face shɛli because di nyɛ reality bin yɛli yɛltɔɣa shɛli maa doola ku tooi va CD maa di nyɛ o tabiriba maa shiri ban o ni mi shɛba biɛhigu ni shiri yɛn tibi o mi yaɣa nyɛla a maŋ loori maa wiinimi ni because o ni mali ninvuɣu shɛba maa a kali di mi dirimi ni voos eh ah man yɛlimi Di saha ya ka dula be? Ya ka dula? Ma dula be Silimiin tiŋa. Ya polo tiŋ kani? US bee Canada m-bala di ku nyɛ shɛli kam Silimiin tiŋa. Naawuni zuɣu yi be ŋmaai jiri man mali niriba ka bɛ paai 5 ka be US ka mini gba diri fiila. Ka ninvuɣ bila nyɛ ma o. Ka ninvuɣ bila nyɛ ma o. One bala. Yes like Dagbaŋ mi yɛrila you see though bɛ ni tooi sɔŋ o right Yeah. eh I understand eh? Yeah. O doo o mini dula mali niŋgbuna o dula ni tooi sɔŋ o Yeah. ti bi galindi ni o di sɔŋ Yeah. o ni tooi sɔŋ o hmm? Bahi gonda bi mi gba ni mi shɛm ka bi be US. Okay. I get it. You know like maybe I'm be Ghana maa so yi ti a 100 votes 100 series n bala. So maybe in your 100 series I be US the value of 100 series is just to your 100 series. So maybe so yi ti a 100 series ka dula 200 series yaɣa yɛn nyaama. N ko nyɛla maŋ win. Ka ne so dini. Ah. Because for ka ŋun ŋun abi to $100 for ka tin kavo you need about 1004 na kavo abi Ŋun lee thousand. yɛla lala. The a $100 to Okay, chaŋ cha zali nimaani. Okay. Ami ayana. Emiya. Ni zaŋ so ŋmaa gaŋ duma. Emiya. Gaŋ duma. Amiyo. Emiya. So wula ka amiyo? Ayana. Eo daha. So bɔɣa yɛlla. A bi nyɛ o yili maa? Okay, Di chɛ taɣi yɛltɔɣa, a bi nyɛ o yili maa? N nyɛli. Eh? N nyɛli. Ai, ka bibili ka a lihiri maa o. Alizini ka a lihiri maa. To chɛ ka n bɔha. A dɛmla ninvuɣ so ŋun da ship ka o be kom ni. Eh? Ŋun da ship ka o be kom. Ayana. So zom dabiɛm. Ba dula ka laɣiri paagi ayana. O daa ŋma. Siminti ka dula be maa o. Ai, zuɣu a gaba gabiri niriba pam. Ya dula ka laɣiri paagi ayana. Why, what shows? Ah. Ŋɔ ka yi ŋɔ ka a nyɛ o flirt like o yɛn o bimbini so. Hali ti be ya hali nyim maŋmaŋ mi ni dula ka laɣiri paagi ayana. Daa ŋɔ an bi mi. Ma mi o ka ŋun be siminti maa ka o gari ŋun be Ghana lɔ. To fine, ma a ma ni nyɛ shɛli maa. Okay. So zaŋ bahi. Okay, ti mini a bɔri maa n-ʒi kpe maa, it's all about Northern Movie Awards. Overall category maa puuni ka a bɔri maa m-be. So ka ti zaandi kpe ka yɛra nyɛ ŋun kam be sambani ni ka yuuni ti. Kpaŋ a maŋ ka a tabi sɔŋ ti ma bia ŋɔ maa, ka o tooi nyɛ overall actor of the year maa. N zaŋ kuna jilima films dundɔŋ ni bee kulichiri ka yɛn zaŋ kuna? Maa ti mali ti yiŋa. Ya bɛ nyɛ Ti din ka yɛn boli. Buku yuya ka boli. So da ka place ka na. So ma ku mi di yiŋ ba. Okay, abɔri maa about award scheme maa. Ti nyɛ ka niriba be daani n maani bara ka niriba niŋ wula ka niriba No, like ikpurila bini ŋɔ yɛn ni maani bara. Now so always in yɛrɛ to asha if ma in pit now time. Okay. Bi maani bara. Okay. Bi bɔrila sɔŋsim. Ah, bara ka bara n bala. Okay. O bi zaŋ o bi yɛn ni fi sabiri lai. Ami a get ni yɛ shɛm. Like shɛba n dari movie ka bi nominate ma for as Northern Movie Awards. So ka n chaŋ ti paagi ŋun pun darim film zaa. Bi nominate ma la kpe. Ka n bɔri ni a sɔŋ ba ka n di ŋɔ. So ka o sɔŋ a ka a di. So it means a chaŋ ti molo bara maa. Wula ka yi mi bara? Ai, zuku ni gɔŋ gabiriba maa diri fiila shɛli ka a bi nyari di soli. Ka bara n bala. O fan ka o yɛn ni o sɔŋ ba ka o di. Ka o sɔŋ o, o vote ti o. So di bara nyɛ di saha. So ka bara n bala. No, wula bara? Okay, so award scheme maa ni din daa yina ka bi post li, tira nyaami ka a be 4 categories puuni. So 4 categories maa are like ones ka ti bi lahi nya other ones maa ni. Ka a target kpalim la 1. So why then do you loori ŋɔ zuɣu ka a che din bala nim maa zaa ka ka a ti faaliri maa bee a di mimi ni din bala nim maa gba a yi chaŋ ni bin diya? This no. Because categories we see you ka I'm a best movie. Category beni, Gaŋdu bɛ daa piili as best movie ka piiga as lead role and most popular. But Awards kina pun ti malila two categories ni ti di. As jilima films na. Di mini dini. Ti yɛn dila overall best actor of the year ka di best movie of the year. Ti ni ku saɣi ka so zaŋ o bola movie ni o di ti ni movie. Ti ni ku liɣiri ŋmaai movie maa pam. Awards scheme nim maa zaa nominee tiŋ kam bɛ awards scheme maa puuni Naawuni so film bi paai ti ni film. Amina n po Naawuni zuɣu ka n yɛra Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. You see like ne Naawuni a bɛ ni yɛri Naawuni a di pali ka n maa Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Full yi awards scheme maa zaa wumma ka n bi diɛmda maa Naawuni zuɣu di pali ʒiri ka n ŋmai a bɛ ni yɛra maa mi like ni musulini ti yɛli yɛltɔɣa ka di mali ni nuu o yɛn ni Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu ka n yɛra maa di pali n diɛmda maa. Awards scheme nim maa zaa hali so movie bi di liɣiri paai ti ni movie. Da. So ka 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 like maybe ka an di liɣiri niŋ movie Ka ti yɛri ti hali ni good story. Ka good story yɛltɔɣa ka So boki so boki ma yɛra. Ŋmaabu gba ni editing di zaa bi kaandili mi o. Ah. So yaa eh man ni yɛra ya bi ya wumni ya yi nominate shɛba zaa movie nim maa zaa like ya ti bi kulindili mi o. Yeah. Awo kula yuun ŋɔ yin ku kpa awards kin shɛli n ku niŋ ka yɛn tari sokam zaa binyɛra ŋɔ ka a so movie bi paati movie a kam bɛ yi naɣi zuɣu yɛltɔɣa ka nyɛri ŋɔ. Okay, so fine. We take it like that. No, ti bɛn take it din nyɛ shɛm m-bala. A maŋmaŋ mi laa suhi bɛn yɔhim ma. Okay, no, ka suhi bɛn yɔhim ma. That is your opinion. Ka lala nyɛ din nyɛ shɛm m-bala. Yeah, a opinion. To one movie shɛli din gari gaŋdu. Movies bɛni hɔ because din ni bi nominate guy so zaŋ bia bɛ dinni ka nominate eh, movie shɛli gba eh, Chabuta Ibu film bɛ dinni ka zaŋ bia maa bɛni. Chabuta eh. ka di faai wula? Best movie maa. Best movie maa. Eh. Chabuta n-di o. Okay, Abraham, eh, saha di lan kali ka ti wrap up. Eh, movie awards maa, a general assessment. Ya polo ka a nya kaman yaa kpe ŋɔ mali problem bɛ ni niŋ ti shɛm kpe ŋɔ di bi chaŋ kpe ŋɔ di tula ŋɔ kpe ŋɔ di tula ŋɔ general about organization bɛ ni yɛn maybe bɛ ni treat nominees shɛm and to bɛ ni yɛn tin ya binyɛra maa deei shɛli din sani m bi chaŋ ti a ni bɔri shɛm din sani m bi favour a bee din sani m bi chaŋ din di tu ni scheme chani ka che ka ka niŋdi shɛm. No like to mani M bini ni nyɛ shɛli nyɛla kamani bee n puriya ni nyɛ shɛli nyɛla kamani about zaŋ chaŋ bɛ ni yɛn naai ka ti actors pina because opportunity n nyɛli zaŋ ti northern movie actors so di tu ni yɛn fight binshɛɣu kam zaa ka yɛn fight bo ka bo bin maŋli even hali ti fan base maa zaa ti ni mi tiriba bɛ yɛri timi kamani like ti yɛn dila wahala ka bɛ ti zaŋ moto shɛli ti ya ka bɛ check sorry bɛ bi yɛri moto ni yɛltɔɣa loori Understand? Yeah. Ti yɛn dila wahala vooti ka bi ti zaŋ loori shɛli ti nya. Now so you see chaɣ nyɛla binshaɣu. Okay. Yɛn pɔbila kpe ka piligi kpe. Okay. Now so like kaman din niŋ lahaʒibisi pam. Eh? Instant so o kuli bi mi kaman o kuli bi mi ŋun kuli bi mi zuɣu ŋun kuli chaŋ ti zaŋ kaman ka ka kuli libigi o. Like ka yuli ka o taai 2000 ni like o support ni nyɛ shɛli n-bɔŋɔ ni a zaŋ chaŋ ti ka di o bi mi o ŋun kuli bi mi about din chani shɛm gba ni yɛra shɛm bɔŋɔ fine but o bi expect laɣiri dibu maybe like yurilim shɛli o ni zaŋ taai zuɣu so later o ti nya ka di ŋmanila kamani Naawuni yuwa ka a di ka bɛ ti mali binshɛɣu tira like ka di bi paligi o suhu like o bɛ fiili understand yo so sometimes salo maa maŋmaŋa like fan base maa maŋmaŋ yɛri tim ka di ŋmanila kaman maybe like ti problem maa ni nyɛ shɛm nyɛla kaman bɛ yɛn dila wahala ka bɛ ti zaŋ loori shɛli ti nya ka i mali di so most awards maa di tu ni try i best pam like Ki n yɛn tiriti pii shɛŋa maa at least ka hankali be di ni. Okay. I was board maa ka n yɛri maa. Okay. Like ka hankali be di ni. Okay. And board maa n lan malila binyɛri shɛŋa lan to n lan yɛli ba. You see a yi ti organize awards di tu ni a nyɛ military police. Okay. Ka a niŋ ready n guli kaman bomb kam bɛ ni yɛn bahi. Okay. Hali di blaster gba a ka problem. Okay. You understand? I was me to go na di ku pa zaɣ bi fama mi. Ma de fete de ŋɔ Yes, understand? Yeah. And ba board maa zaa di bi tu ni bi sɔhira. Okay. Ba dabiɛm mali ba mi. Kama wula sɔhibu ka ni board maa sɔhira. Like kaman board maa. Like like n ku mi ni bi sɔhiri mi. Ka Dabiɛm mali ba. Dabiɛm mali ba. Ti yuno ti a wɔɔsi ŋɔ. Ka ni wula dabiɛm mali ba. Eh, dabiɛm mali ba. Ka ni nyin ka bi zɔri bee gonda bee agbo. I don't know, shee dee maa paai. Bi zɔri dabiɛm pam. Okay, so assuming kama today zuŋɔ n-nyɛ. Kaman to me ma line ma yɛn yɛli ma ah ma gonda ku tooi di ma. Okay. Okay. Kaman hali n ku ʒiya ka gonda di ma. Then a bɔri ma n chɔɣimi maa. Okay. Ka maa mi senior n bala industry. Mbi ka, ka like ka mi yɛra kaman maybe ni ni yɛra yɛtɔɣa shɛli n yɛla mi yaa. Yeah. Kaman yaa like ka senior ti ka ti doli maa ti doli tuma ŋun work yuuni ŋɔ. Okay. Okay. Like kaman maybe like kaman n senior Gwanda maybe like mother for the past almost about 6 to 7 years for dula ni ku chaŋ US. Okay. Bee dula ni na gonchaŋ o first gɔrim maa hali before ti labi US, like ma gonda bi niŋ any movie. Any movie, okay. You understand? Okay. Though o mali No, no, shɛ ŋɔ o niŋ movies. Movie din sani. N bi tooi teeri taati bɛ di ŋmanila. Ka bi feature n bɛ ŋun. N daa nyɛ o skit shɛŋa ka di nyɛ ka o nyɛ yin yaa n gom bɛ tampuli zuɣu mini binyɛra binyɛra. Yes, so fine. Di bɛni fine. N bi yɛli shɛli ba n lee yɛlimi kaman. Understand? Within for kaman ti ku yɛn n chɛ ʒiri ka di ku nyɛla kaman voice di kani yuŋɔ zaa kaman yuŋɔ n bi nyɛ any actor so ŋun bɛni ka work ma kaman ku tum tuma nyaŋ ma. Okay, so time maa lan kani be it be kama we assume that kama zuŋɔ ni nyɛ 7 December ŋɔ. Naawuni yi chɛ sokam nyɛvili to tu ti ni ʒi dabisili shɛli ŋɔ. Dindali ka ti yɛn decide ŋun yɛn gbubi Ghana election day n yɛn bala maa. Okay, fine. Assuming zuŋɔ nyɛ award scheme maa. Ka ti ni bɔri shɛm bala. N tɛhima assumption ka a bi di a reaction yɛn nyɛla wula. Ai. Yes, kaman to me like di nyɛla game. Kaman n daa muna Alhaji America Dagbamb ni Atara ʒiniya ka n yɛl o yo vote ma ka o la ka yɛn niŋ o tɛhima ni kamana like n di yɛn ni like o zaŋ mi bia niŋ shikuru bee kaman o tim ma laɣiri ka n yo n bia shikuru bini ka yɛn niŋ like ni like ni ŋɔ maa ŋuna yes o di o zaɣari ka understand support side like no di ku to support li. I understand. Okay. So kan to pressure I'm not getting the okay. So like normally nyɛli if maybe like bi di I believe na ba di da kulle issue shɛli. Eh, no, bo issue nyɛli ma game nyɛli ma mama no ku kpɛ mi ne whether kan di be kan ba di. Understand? Baha kan din gari ba ni ku kpɛri na n mi ya ka ahmad tɔbiri na ʒin mɛ ka man ti nasara wo. Okay. Eh, a ku kula zaɣa ma ma ko kura ne ba a ga ti ne yɛla shɛm. So like in ku di kamar ninkuri shɛba ni like shɛba ku yɛli ma a bini nyɛ Naawuni zaŋ ta ama bini ku pali Naawuni zaŋ ta, so di nyɛla n bini nyɛ Naawuni zaŋ ta. Abɔri ni yɛ shɛm bala on Northern Movie Awards. Let's get interacted with binshɛɣu din ʒili ti pam. Pumpɔŋɔ ka ti yɛn ka ti yɛla ti sɔŋsim maa ti ni bɔrili ka ʒiya daliri shɛli zuɣu. Northern Movie Awards overall category, abɔri maa nyɛla ŋun be dinni on bolo code ni maybe mobile money number in case ka support maa a yɛn to ka di mali bini a ni tooi to support through mobile money or ka a vote li. So a code nyɛla wula, abɔri maa? A yi kana ti lihi ti code maa ku nyɛla kaman *800*714#. So da maybe like send bi ni vote. Okay. So ka press 1. 1. So I press 1 ka bɛ ni enter nominee code. Code. Okay. So nominee code maa like di nyɛla WA22. Okay. So I send ka bɛ ni number of votes. Okay. The saha ko vote shɛli nyɛla 1 cedi zaŋ chaŋ. Zaŋ chaŋ. Understand? Okay. So Aboroma Nation fans maa zaa gbaŋ yɛn maa na di chɛ ka baŋ ti chɔɣu yo a ku gba dihi ka a niŋdi 500 dibaayi ka dahi a nyɛ ka di Okay. chaŋ. Ai dale. Okay, na wunda. Understand? A nyɛ ka di chaŋ. Understand? So ka a ku doli process maa n vote ti vote mi 500 votes, 1000 votes, 500 votes, 1000 votes lan tuni ti kpɛhi n zɔni ma. Ni I believe our fans maa o. Bi mali liɣiri. Because so ŋun kam ka kpɛ 1 1 cedi ka o suhura. Bi mali liɣiri. Okay. Procedure maa ni nyɛ shɛm a yi dial star 800 star 714 hash a yi dial li bin yihi eh, platform maa na ka a tuusi 1 1 maa vote n bala bin bɔha nominee code ti ni bɔri shɛli maa n bɔŋɔ a bɔri maa ni bɔri ni a gbaai shɛli maa n bɔŋɔ mm, bee bɔha nominee code maa a yɛn sabila WA 22 WA22 WA22 n bala maa bin chaŋ next n ti bɔha ni a bɔri ni a vooti mi ti ka yihi o yuli na dini nyɛ Abubakar Basiru bee Basiru Abubakar bin sɔŋ li shɛm n bala ka a kpɛhi number of votes maa ni kpaŋ maa ka yi tooi kpɛhiri 500 thousands so a yi kpɛhili naai bin zaŋ a chaŋ ni a kpɛhi a mobile money prompt ka a kpɛhi a pin Nimaani n-tiɛha a ni yɛn doli so shɛli n-vooti o m-bala. Namba shɛli din mi ku pa screen ŋɔ zuɣu ka a yuuni maa in case ka a tryiri ka di bi tooi chani tiri a ni bɔri shɛm, a ni tooi ku send mobile money support shɛli a ni mali maa zaŋ niŋ lala namba maa ni. Yu dini m-be namba maa zuɣu? Abubakar Basiru n-nyɛ mobile money namba maa a yɛn send yu shɛli din yɛn yina di puuni m-bala. Kpaŋ a maŋ ka a tabi sɔŋ ti mabia ŋɔ maa. N yɛri a ni a yi niŋ na ti paai eh bɛ maa nominee code maa nyɛla WA22 din gba zaa n-ku lahi paai screen maa zuɣu maa. Lala soli maa ka a yɛn doli n-tabi a bɔri maa eh, ka o kpuɣi jaashee maa n-zaŋ kuna o yɛn ni jilima filinsi yiŋ dundɔŋ ni n-zaŋ kuna jilima filinsi yiŋ dundɔŋ ni. Amaa maa a yɛn urge ban be sambani ni shɛm ni ban yɛn voota maybe ban pun voota ka a suhu paligi a ni yɛn puhi ba shɛm ni a ni na bɔri ni a yɛli shɛba ni a na bi nyɛ votes di kam na and general public fans maa. Mm, tuuli maa mi di n mali yi kpɛrilana mm. eh, n ba n bala ka o lan diri nam okay. to n yabi n bala okay. a gba o okay. ŋuni nyɛ kumbu naa okay. o eh, o man yi kpɛrila n bala n yaba n zo bala so a zo bala eh. Zuŋɔ daba n na chaŋ ti yo yo tima 100 million n ko ni o na yɛla de means dama ni bi zuŋɔ lɔɣiri tooni eh so kum na votes na kan na okay eh n ku request 10000 I believe ya ah mani yɛla maa ye okay mani kpɛrila n bala agba n ba be vɔɣu vɔna okay agba okay eh so bi zaa ti labina ti ya polo kariga okay agba o yeah. so bi gba zaa karigi nim gba bi chɛ ka bi voos kana no man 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 ko yiɣisi kuli n ya okay agba o okay. n ba yili n bala okay agba ya n ya bi nyɛ karina adam okay a get ni yɛra shɛm okay. ti labina n ma yili okay bɔŋ na nim voos na bi kana okay so after yi chaŋ n ba yili yɛn kuli la n ma yili okay ka tɔŋ polo mini di yaɣali maa zaa ka bi Okay. voos kana okay so you know a wɔɔs maa ŋɔ di ŋmanila kaman yaa eh, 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 di ŋmani di eh, afa nim yɛya ni eh, to afa muktara man ban lan bala okay hmm? okay di ŋmanila afa muktara yɛya ni di ŋmani kaman biɛɣu chɛmi naawuni ti yɛn yɛli kaman malaka ni bi gbaai n dabili bi lan booje go ma dabili maa ŋun lahi kani okay eh, so you know a wɔɔs maa ŋuna lahi ti yɛn tim bi gbaai loori maa Okay. n guɣuli labina zangoni loori maa din kulila zangoni okay agba okay ti niŋ fɔŋ maa yaa zango maa okay ti niŋ bi diri vi okay okay eh, a bɔri maa lɔŋ ka a ku wum ŋɔ maa eh, Northern Movie Awards yɛltɔɣa ka ti ʒini kpe yoli maa o bela best eh, bee overall actor category eh, a yɛn vote o a yi ti doli process maa o nominee ka o nyɛ WA22 eh, mobile money number shɛli din lahi paya ŋɔ maa nimaani ka a ni tooi dola n zaŋ sɔŋsim kana ka eh, ti ma bia ŋɔ maa ka o tooi n kpuɣi jaashee maa eh, ok n bɛ n bɔhi bɔhi ŋɔ ka di la n darigi ti no di bɛ n darigi ti bɔhima n ŋɔya i i i i i i category maa ni ban beni maa biɛɣu ayi ne ka a vuhi ŋun ʒi a vuhim a vuhim zuɣu biɛɣu ne ka n vuhi eh kamani a ku vuhi a category maa ŋun ka a nya ka o ʒi a vuhim zuɣu so bi ʒi man vuhim zuɣu so upon all a bi yuuni nyɛri so man kaman like man nola man like Man mila ni yɛn zaŋ bɛ zaa chaŋ luɣ shɛli polo. Okay. Okay. So a bi a bi yuuni yɛlisi. Man ni ʒiri ba chaŋ shɛli, n bɔri ni n ʒi ba chaŋ hali ka yɛlimaŋ tum tuma. Okay. A get ya? Okay. Hali ti zaa yɛn chaŋla 80,000 bee 90,000. Bee 1 billion. Ti hali 1 billion ti zaa yɛn chaŋmi. Ya hali ti yɛn ti zaa chaŋ 80,000, 90,000 ti zaa yɛn chaŋla nimaani ha. Man bɔri ni ti zaa zaŋ kpakpa m-be n yaɣirilan maa zuɣu bee o pahi m-pahimi. Man ti bɔri ni bɛ ti yɛli a bɛ zaŋ film maa jaaji ti ti 40% la, di maa ni ka man bɔri ni di kana. N yaɣ o zuɣu ŋɔ, a mari ŋɔ m-bi yihi takahi. Ok, a bɔri maa ni o bee n-yaɣ o Eh, man be ŋun ŋun bɔri bɔri ni ni yaɣ o zuɣu. So a bɔri maa wuhirimi ni a bɔrimi ni di wuhi ni kaman a shiri actimi nyaŋ ba ka liɣiri ka a zaŋ ti ba. A ni bɔri shɛm m-bala maa. Ya ti ni ku chani shɛm maa, lala ka ti zaa ku yɛn chana. Ti ku yɛn chanimi. Ok, Yusuf Abu Turzong ŋuni n-nyɛ producer zaŋ ti this novel program. Abdulbasir Kwechire Akuɣulana as always. Abubakar Bashir popularly known as Abuarmaham m mini o pɔhim yooi taba ŋɔ maa ka n teeri a ni a nyɛla new to our channel ti ka a subscribe ka dihi bell anytime ka ti dropiri awesome contents a nyɛla ŋun yɛn pahi ban yɛn nyari li tuuli puuni. Abdulbasir Kwechire Akuɣulana as always Offset Firdaus Alewa n-ti pahi Diza Boy bani n-za kamara nyaaŋa ka di paari a na maa. Peace out.